Es jeruk Pak Eko. Maem jajanan Palembang. Es kuwut Bali Karet. Es gudeg Bang Kari. Burger Princess. Sama Tom. Itu nak Mimi lah. Silakan, salad buah. Satu, dua. Kemarin Bapak habis.